Nyob zoo tsoom phooj ywg saib sawv daws. Ua peb cov ua YouTube os, peb mus nyiag luag tej nkauj coj los tso, peb mag zoo li no. Chưa nội dung có bản quyền nawb. Tiam sis tsis ua li cas mas mag kho yeej tau tag nrho tib si. Zoo siab kawg nkaus lawm. Yog hais tias leej twg tsis tau paub no ces los saib kuv zaj video no tas. Nco ntsoov nias lub pob liab liab thiab nias lub tswb rau me yim lawm, me yim thiaj li muaj siab ua ib zaj tuaj qhia rau peb hais tias peb mus nyiag tej nkauj coj los mus tso rau peb tshooj YouTube tsis raug cai, txhaum cai rau YouTube hais tias bản quyền no. Kuv paub muaj ib lub tswv yim zoo lawm tab sis tsis tau khoom ua tuaj. Nco qab ntsoov los xav subscribe rau me yim lawm. Me yim yuav qhia ib zaj tuaj rau peb saib hais tias peb mus rub tej video thiab rub tej nkauj, ces kuv muaj lub tswv yim zoo tso mus rau tsis raug bản quyền na yom. YouTube yeej tsis paub li os. Kuv muaj lub tswv yim ua mas YouTube yeej tsis paub. Muaj neeg kuj tuaj saib coob coob kawg nkaus thiab los YouTube yeej tsis paub kiag hais tias txoj nkauj ntawd peb tsim tau los no na. Ces YouTube tsis paub ces YouTube tso peb nrhiav nyiam thiab ntag. Tiam sis kuv tshooj tam sim no nyuam qhuav muaj 344 leej tus neeg los đăng ký subscribe rau kuv xwb os. Kuv mag ntau zaj kawg thiab kuv tseem tab tom mus nrhiav suav pov tseg mus na tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Nco qab ntsoov los pab txhawb nqa me yim thiab me yim ua nej tsaug ib lo lus hais tias zoo siab tag nrho ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, peb mam sib ntsib dua kuv txoj video tas ib tshiab.